Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel saya Diju. Hari ini saya akan membahas tentang tips memilih oli mesin yang baik untuk kendaraan kita semua, para mas bro dan bikers Indonesia. Yuk kita lihat sekarang gimana tips-tips. Sudah ada dua sampel oli mesin yang sudah saya beli. Sekarang saya berikan dulu pengertian tentang tanda-tanda ataupun kode-kode yang ada di kemasan oli ini sebagai acuan kita dalam untuk memilih oli mesin yang sesuai kebutuhan dengan motor yang kita punya ini. Oke, langsung saja. Ini ada contoh sampel oli KGU atau Kawasaki Genuine Oil. Yang perlu kita perhatikan untuk membeli oli ada 4. Saya klasifikasikan. Yang pertama ada SAI-nya, yang kedua ada standar API service, lalu yang ketiga ada JASO, yang keempat tinggal kita pemilihan untuk bahannya sintetik, full sintetik ataupun semi sintetik dan mineral, seperti itu. Kita menginjak yang pertama untuk SAI itu adalah kode angka yang mengidentifikasikan kekentalan pada oli yang ada di kemasan ini sesuai teknologi yang diusung atau zat-zat yang menyebabkan kekentalan sehingga terjadi angka yang tertera di sini. 10W/40. W ini adalah winter. Untuk Indonesia yang beriklim tropis, untuk yang depan ini abaikan saja karena kita di iklim tropis tidak merasakan musim dingin begitu. Jadi yang kita gunakan yang 40 ini aja. Semakin besar angkanya, misalnya dari 30 naik ke 40, 50, bahkan sampai yang 60, semakin besar angkanya berarti semakin kental. Nah, untuk motor di Indonesia yang beriklim tropis, range-nya adalah untuk SAI 30 sampai 40 untuk kentalan SAI-nya. Kalaupun nanti motor sudah di atas 5 tahun atau 100.000 km karena terjadi keausan akibat pemakaian ataupun umur yang lama, itu pasti namanya mesin tetap terkikis, tetap mengalami penurunan performa karena keausan komponen yang di dalam mesin itu sendiri. Ya, jadi ketika di atas 5 tahun sebaiknya diberikan oli yang lebih kental. Misalnya biasanya SAI-nya 30, untuk yang 5 tahun ke atas bisa kita gunakan yang SAI 40, lebih kental dari yang sebelumnya agar menjaga performa motor kita tetap stabil ketika kita gunakan, seperti itu. Untuk yang kedua adalah API atau kepanjangannya American Petroleum Institute. Ini kan di sini SL, kode SL, kode SJ, kode SN itu kode API. Jadi sesuai kualitas oli tersebut menyesuaikan dengan teknologi yang diusung, seperti itu. Kode S itu artinya adalah spark plug atau busi.
Ada juga yang untuk mesin diesel itu kodenya C. Jadi untuk mesin gasolin atau mesin bensin itu kodenya adalah S memakai busi. Kalau kodenya C, kadang ada oli mesin yang C di sini, CF5 atau berapa gitu, berarti itu untuk mesin diesel. Ya, di sini tertulis SL. SL. Saya contohkan dari SG misalnya. SG itu adalah untuk teknologi mesin kendaraan bermotor sampai tahun 2001. Setelah itu ada perkembangan lagi, dikembangkan sesuai teknologinya sampai tahun 2004. Jadi setelah 2001 sampai 2004 itu untuk kode apinya ada di SL. Nah, untuk 2004 ke atas sampai saat ini atau terkini itu kode apinya SN. Begitu. Lalu yang ketiga ada JASO. JASO di sini ada untuk kita mengidentifikasikan oli itu untuk mekanisme kopling basah atau kopling kering. Nah, di sini tertulis MA. Jadi JASO untuk oli mesin ada dua, jadi ada JASO MA juga JASO MB. Di mana JASO MA itu diformulasikan untuk mekanisme kopling yang terendam oli atau kopling basah. Nah, untuk MB itu biasanya untuk oli matic, yaitu untuk kopling yang kering. Biasanya MB kita klasifikasikan untuk motor matic, sedangkan MA untuk motor kopling terendam oli begitu. Jadi untuk bebek dan tipe sport sebaiknya memilih oli yang JASO-nya MA. Sebenarnya ada juga yang JASO-nya saat ini sudah MA2. Jadi kalau MA2 itu teknologinya, zat yang terkandung dalam oli tersebut lebih baik dari JASO MA. Anti slip couplingnya lebih bagus. Jadi JASO MA2 ketika di sini nanti biasanya ada salah satu oli yang JASO MA2 itu berarti dia memiliki teknologi atau zat adiktif yang lebih bagus dari JASO MA. Biasanya JASO MA2 salah satu contoh saya ambil adalah enduro racing seperti itu. Nah, yang terakhir adalah untuk basic pembuatan oli adalah mineral, semi sintetik juga sintetik. Nah, ini sel ini salah satu contoh oli yang terbuat dari bahan mineral atau minyak bumi yang diolah menjadi oli. Ini ada full sintetik, juga ada sintetik, ada semi sintetik. Nah, untuk pemilihan oli untuk motor saat ini sebaiknya kita gunakan oli yang sintetik. Jadi kita sesuaikan dengan kebutuhan motor yang pada saat ini teknologinya sudah mumpuni, sehingga kita sebaiknya menggunakan oli sintetik yang dimana perkembangannya terus diperbarui, inovasinya luar biasa, sehingga menciptakan oli sintetik yang bagus dibanding dengan oli mineral. Sebenarnya untuk pemilihan oli cenderung ke kebutuhan kita. Jadi untuk motor harian ataupun kompetisi ataupun balap kita sesuaikan. Kalaupun untuk harian kita sesuaikan dulu ya, kita pilih sayanya dulu. Untuk ring Indonesia 30-40 untuk saya. Standar api untuk tahun motor di bawah 2010 bisa memilih SJ ataupun SL. Untuk yang di atas 2010 kita bisa gunakan standar api SN. Jadi
itu. Lalu selanjutnya ada Jaso. Jaso tinggal pilih MA untuk kopling basah atau yang bisa dikatakan terendam oli mekanismenya, dan NP untuk matic. Jadi kita tinggal memilih spesifikasinya seperti itu. Lalu untuk mineral semi sinetik atau sinetik tergantung kita, seperti itu. Jadi itu tips memilih oli yang baik menurut standar operasional prosedur. Mungkin itu saja yang dapat saya sampaikan, semoga bermanfaat bagi kita semua. Assalamualaikum.